Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina ghari muhajjalin at-tahirin kambil fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kasaratan bi'idhnillah wallahu ma'as sabirin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Hasbiyallahu la ilaha illahu 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Wa qala aidan lil waladi 'alal walid salasatu huquqin ayyuhassina ismahu ayyuzawwijahu idza adrak ayyu'allimahu alkitab ay al-Qur'an. Wa qala aidan man taraka waladuhu jahil kullu dhanbun 'amilahu 'alaihi amma ba'd. Hadratal muhtaramun wal mukarramun para alim ulama para kiai alladzina hum warasatul anbiya ingkang satuhu kinabekten ngarsane Rama Kiai Imam Muhtaram ingkang tansah kula hormati keluarga besar Ranting Selo Kajang wonten ing Kecamatan Srengan Kabupaten Blitar. Ingkang tansah kula hormati pangersanipun Bapak Haji Hasan Romo Kiai Haji Suryanto Romo Kiai Magid. Keluarga besar Ranting pangersanipun Tan Vidya Bapak Rinawan Ibu Muslimat Ibu Hajah Hari Sutiwi ingkang tansah kula hormati. Lan ugi jajaran Banom-banom NU GP Ansor Patayat Banser, rekan-rekanita Ibu PBNU yang saya cintai dan yang saya banggakan. Keluarga besar pemerintahan Desa Selo Kajang pangersanipun Bapak Haji Andi Aziz ingkang tansah kula hormati Bapak Kepala Desa dari jajaran Forkompimda Srengan, Bapak Camat, Bapak dan Ramil Kapolsek seluruhnya yang mewakili Babinsa Babin Kamtibmas, aparatur pemerintah desa, aparat sipil negara yang saya hormati, para ingkang nemben derajat dunya ingkang tansah kula hormati, sahibul hajat ngarsanipun Mas Dian Kurniawan kalian Mbak Payola yang saya hormati serta keluarga besar almarhum Mbah Parnianto kalian Ibu Sulastri serta adik saya putra dari Mas Dian Mbak Payola yang saya cintai, DKI Akhtar Suparni Surojoyo serta keluarga besar Kucur Pangayo yang saya banggakan, yang saya hormati seluruhnya warga masyarakat Blitar, warga masyarakat Srengan, khusus warga masyarakat Selo
kaca. Rahimakumullah. Allahumma. Marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala biqaulina alhamdulillahi rabbil. Sholawat salam tercurah kepada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam minangka sekaring bawana mustikaning jagat ingkang kita sedaya tuan untuk kita harapkan syafaat pertolongan milai dunya benjang wonten ing akhirat. Amin Allahumma ya Rabbal. Kalau saya perhatikan DKI Akhtar Suparni Surojoyo bin Bapak Dian Kurniawan, kula dadi kelingan kalamon menungso niku dibagi menjadi 4. Menungsa dibagi dadi 4. Yang pertama adalah manusia yang tidak berbapak, tidak beribu secara mutlak. Nomor 2, manusia yang berbapak tapi tidak beribu secara mutlak. Artinya mutlak tidak karena yatim atau piatu. Nomor 3 adalah manusia yang beribu tapi tidak berbapak secara mutlak. Nomor 4 adalah kita semua adalah orang-orang yang bisa metu sokong alam nyoto tugi alam kelanggengan benjang titiwan cini nang alam dunia hari ini. Kita adalah mapan aning alam padang, bukan meledak soko watu. Tapi kita punya wasilah orang tua, maka kita adalah berbapak dan beribu. Sopo yo? Yang pertama adalah orang yang tidak berbapak, tidak beribu. Sopo? Nabiullah Adam alaihi salam. Walaqad khalaqnal insana min salsalin min hama'im masnun. Sungguh kami ciptakan menungso Nabi Adam dari saripati tanah. Mulane nek menungso kelingan ayat iki insyaallah ora bakal gumedhe semungah lan takabur mergane menungso bagusa kaya ngopo, hebato kaya ngopo, pangkato kaya ngopo, bagus pinter ayumu tenanan ora editan gawe aku deg-degan. Ayumu kaya ngopo nduk, bagusmu kaya ngopo nger-nger. Bagusmu kaya ngopo, ternyata kita asale dari tanah. Quran sing dawuh walaqad khalaqnal insana min salsalin min hama'im masnun. Baguse kaya ngopo, menungsa mung dari sifate saripati tanah, ternyata mung sifate lemah hanya dari tanah. Mulane lek sampeyan duwe tangga senenge ngomonge kasar, senenge fitnah ngana ujar kebencian mawon, bisa jadi dulu oleh nyetak soko tanah longsor. Ya iya. Mula sing pertama Nabi Adam alaihi salam mutlak tidak berbapak, tidak beribu. Nomor 2 adalah orang yang mutlak berbapak tapi tidak beribu secara mutlak. Sapa ya? Siti Hawa siji. Nomor 2 ono seliyane Siti Hawa. Sinten Bu? Nabi Sis alaihi salam. Nabi Adam ternyata kesepian. Kesepian nang alam padang, kesepian ning swarga, butuh pasangan. Jadi yang namanya manusia enak kaya ngapa nang alam dunia, enak kaya ngapa urip nang alam padang, tetap butuh yang namanya pasangan. Sesengsara-sengsaranya orang yang punya pasangan, sesulit-sulitnya orang yang punya istri, seangel-angele wong duwe pasangan masih angel jomblo sing kesepian. Dan itu jelas. Nyata bukan saya, tapi Nabi Adam yang mengajarkan. Kurang apa sih nang swarga? Pangapunten malura kalau saya ikut bahasa Cilacap. Nun sewu. Kurang apa sih nang swarga? Kurang apa sih di kita di surga? Nabi Adam di surga kurang apa?
yang kita jungkir balik di alam dunia mau kepengen masuk surga, di surga Nabi Adam sendirian kesepian, butuh yang namanya teman, butuh yang namanya teman curhat. Sinten Nabi Adam butuh seorang pasangan, kemudian Allah memberikan pasangan dari tulang rusuk Nabi Adam yang namanya Siti Hawa. Saya pernah ditanya Pak Lurah, Gus, saya mau tanya. Hari ini kalau kita ditanya, kita kadang-kadang takut yang ngomong takon mau dijawab. Kamu nanya, kamu bertanya-tanya, kenapa jejak tangkemnya sisa? Takon. Mas, yuk. Kenapa sih dulu Siti Hawa? Nopo. Dari tulang rusuk. Laku dune. Kenapa bukan dari tulang kepala yang mulia? Kenapa bukan dari tulang kaki atau dari tulang bokok? Kenapa kok dari tulang rusuk? Jawabannya simpel. Kalau dulu Mas, Mbak, Allah mencetak wanita Siti Hawa dari tulang kepala. Hari ini derajat wanita di Blitar, di Kediri, di Tulungagung sekitarnya Jawa Timur. Hari ini wanita di Blitar karena dulu dari tulang kepala, maka hari ini wanita bagi laki-laki adalah disembah-sembah, dipuja-puja oleh laki-laki. Tapi kalau dulu seorang wanita dari tulang samparan, hari ini wanita di Blitar, di Serengat, di Selo Kacang adalah bagi laki-laki cukup diinjak-injak oleh kaum laki-laki. Tapi hebatnya Allah apa Bu? Mencetak Siti Hawa koh dari tulang rusuk sebelah kiri dekat dengan hati, karena wanita bagi laki-laki disayangi dan dicintai. Quran ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Laki-laki adalah pelindung wanita. Pelindung wanita supaya disayangi dan dicintai. Allahumma. Setelah menikah, sebelum menikah ada syariat lagi Mas yang kadang kita lupakan. Apa Mas? Menikahnya Adam dan Hawa itu ada proses. Hari ini tidak butuh proses. Aku suka dia, aku cinta dia, berangkat langsung ambil fotografer, langsung ambil background lamaran, happy engagement, langsung pakai cincin. Wow, cincinnya bisa 20 kilo. Wah, cincin, ambil cincin, 2 cincin untuk lanang wedok, calon pengantin, belum pengantin, calon pengantin, hanya ingin lamaran, tunangan, sebagainya. Hari ini tidak butuh proses, berangkat laki-laki ke rumah perempuan, langsung sekalian pasang dekorasi lamaran, langsung ambil fotografer, langsung difoto, cekrek-cekrek, cekelan tangan wong loro lanang wedok, ambil cincin dari tempat cincin, ambil masukkan beleng, di foto-foto, cekrek, tulis di Instagram, semoga lancar sampai hari H. Makasih sayangku. Hari ini seperti itu, padahal itu ajaran siapa? Cekrek, masih suasana belum menikah, dipajang fotonya di Instagram, dipajang fotonya di WA dan sebagainya, berpegang tangan di foto cekrek. Padahal Nabi Adam pun tidak mengajarkan apa yang diajarkan Nabi Adam. Oke, ingin menikah dengan Siti Hawa, Allah sih ngendikan, Hawa, kalian nanti akan jadi satu, tapi caranya dinikah. Ketika suka dengan Siti Hawa, Nabi Adam nembung piyambak, tidak melamar sendiri. Nabi Adam perintah atau kongkonan wong liya sapa? Nabi Adam perintah malaikat Jibril supaya nglamarake Siti Hawa. Lah hari ini kita contoh lagi, jangan kita nganggo karepe dewek, nganggo kepengenane dewek, kita semau sendiri, tidak seperti Nabi Adam dan Siti Hawa. Cinta, sayang, oke, ada pernikahan, tapi ada orang lain untuk menghantarkan sopo. Nabi Adam cinta Siti Hawa, tapi perintah kongkonan malaikat Jibril, aku sayang Siti Hawa. Jibril, aku cinta Siti Hawa. Silakan diaturkan cintaku padanya. Berangkat untuk melamar Siti Hawa, malaikat Jibril. Menikahlah Adam dan Hawa. Punya putra, Allah dawuh, ya Adam muskun anta wa zaujukal jannah. Adam, Hawa, tinggallah kamu uskun. Uskun itu artinya manggen kanthi sekeco. Tinggallah dengan enak, tinggallah dengan nikmat kamu di surga.
Wa kullu raghadan min haitsu syi'tuma, silakan kamu nikmati apa yang ada di surga, silakan makanan ada. Wala, tapi kamu jangan dekati buah yang namanya buah khuldi. Kalau kamu dekati buah khuldi, apalagi memakannya, bakal jadi wong sing zalim. Tapi itu cerita berikutnya. Tapi di sini kita tahu Nabi Adam Hawa menikah, punya putra, anak 41 kali babaran, 41 kali lahiran. Semuanya kembar, laki-laki perempuan, laki-laki perempuan, laki-laki perempuan, laki-laki perempuan, dinikahkan dengan silang. Yang keluar pertama dinikahkan dengan yang keluar kedua, yang ketiga dengan yang keempat, seterusnya. Tapi suatu saat Nabi Adam Hawa bingung. Bingungnya apa? Nabi Adam dan Hawa yang tadinya punya keturunan kembar laki-laki perempuan, terus setiap lahiran dua, laki-laki perempuan, cowok cewek, cowok cewek, cowok cewek. Tapi ada kalanya ada satu perempuan yang lahir, cuma satu. Ketika lahiran terakhir, yang lahir cuma satu, sing lahir cuma satu, perempuan. Otomatis ada perdebatan kecil antara Hawa dan Nabi Adam. Mas, apa? Dia biasanya kan lanang wedok. Iya. Lah iki sing metu mung wedok. Lah terus karo mude. Lah iki kaya-kaya sing dadi duweku, duweke sampeyan ora dadi. Kaya ora wong sing gawe. Tapi kan yang sing gede kena Mas. Iya, tapi kan aku sing ora wae dek, ora wae. Iki duweku sing dadi orang Mas. Ini aku yang 9 bulan 10 harian ngandung, ini punya saya yang jadi duweku sing dadi duweku. Ribut, rebutan bener. Akhirnya ada rebutan seperti itu, ribut tidak ada ujungnya. Allah nengahi. Apa yang terjadi? Adam, Hawa, winih kabeh ditokno, dideder nggone sapa sing dadi winih Nabi Adam dikeluarkan, winih Siti Hawa dikeluarkan. Sing dadi nggone sapa? Ternyata barang diproses oleh Allah, yang jadi adalah winih Nabi Adam alaihi salam. Jadilah seorang anak laki-laki yang namanya Nabi Sis alaihi salam. Jadi Nabi Sis adalah orang yang berbapak tapi tidak beribu. Ini secara mutlak. Nomor piro? Telu. Adalah orang yang beribu tidak berbapak. Nabi Isa alaihi salam putrane Siti Maryam. Tapi hari ini mbak-mbak sekarang wedok saiki ora gelem kalah karo Siti Maryam. Amil ora ono bojone ceremonine niru Siti Maryam. Kuwe sing diarani bocah wadon soleh mendoso nembe waleh. Nomor piro? Telu. Nomor 4, kita semua mutlak. Ya berbapak, ya beribu. Kita punya bapak, ya kita punya ibu. DKI ya punya bapak, ya punya ibu. Pak Dian, Mbak Viola niki kita dongaken muga-muga atas lahirnya panjenengan nih Mas Dian duwe putra DKI Akhtar Suparni Surajaya. Kita doakan semoga DKI Akhtar Suparni Surajaya jadi wasilah kebanggaan orang tua dunia akhirat, jadi anak yang soleh, anak yang alim, anak yang membawa barokah keluarga, serta Mas Dian Ibu Viola keluarga ingkang barokah mawaddah warahmah ma'as sakinah minad dunya hatal akhirah, rezeki lancar kada barokah selamat dunia akhirat, amin Allahumma bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Hasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Walhamdulillahi rabbil
Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Sallu ala nabi Muhammad. Ya Tayyiba, ya Tayyiba, ya Lawal Hayyana Izagalik Wallaha wana dana Wallaha wana dana Wallaha wana dana Ya Tayyiba. ولا يا علي يا ابن أبي طالب باليوم واستغرب مواهب يا مراد الأمر لهاشم عندكم أفضل الغلمان أفضل الغلمان أفضل الغلمان يا غيبان. سيدي يا أبا كريم بالقيام ضاري يا عمر اقضي بعمري وكذا سيدي عثمان سيدي عثمان سيدي عثمان يا غيبان. رسول الله سلام عليك يا ربي عزاني ورفعت فتياتي رثى العالمين يا مهيل الجود والكرم يا رسول الله سلام عليك عرفت أيادي sabar narimo najan paswasan kapetin ati rasake sepamir Rasulullah Allah
Laku toreko pribadi untuk agama panjang satya Rasulullah melodi Mughram qalbi bihubbika mughram ya Mustafa al-mukarram ya Rasulullah mughram qalbi bihubbika mughram ya Mustafa al-mukarram ya Rasulullah sallu ala Nabi Muhammad. Nomor 2, ora kabeh wong kuwi dadi wong sing bejo dunya bejo akhirat, kecuali termasuk golongan nek masyarakat selo kacang masyarakat serenget insyaallah diparingi bejo dunya bejo akhirat. Allahumma wong nyatane ngendikane Imam Ghazali dawuh tuba liman hudiya ilal Islam wa kana aishuhu kafafan wa qana abihi. Bejal kemayangan bagus masyarakat serengat masyarakat selo kacang yang bagaimana sing dituduhno kelawan agama Islam. Lah Islam iku apa? Islam kuwi ingin selamat laksanakan ajaran Muhammad. Ajarane apa? Isa subuh luhur asar maghrib salat dilakoni mislu khamsi salawati kana harin jarin ala babi ahadikum kasirul umat. Salat 5 waktu kuwi ngono gambarane kaya kali bengawan sing bening suci banyune lono kali sing bening suci banyune mili-mili ana sak ngareping omah. Ono banyu kali, ono banyu kang bening suci adem atis banyune mili-mili ono sak ngarepe omah. Kula jenengan ngerti ono banyu kali kang bening suci bagus banyune mencrup nyemplung ono sak kuwi kali bengawan adus sedina ping 5 resik napa mboten? Lakoni salat zuhur ben urip kuwi makmur nganti tekan jeroning kubur lakoni salat zuhur umpama ana dosa wiwit subuh nganti zuhur dosane di ngapura. Nglakoni salat asar ben urip ora kesasar antarane dosa umpama ana dosa zuhur nganti ngasar ana dosa dilakoni salat asar dosane di ngapura. Nglakoni salat maghrib mumpung isi pada urip ibadah sing pada tertib nglakoni sembahyang maghrib umpama ana dosa asar nganti maghrib dilakoni salat dosane di ngapura. Nglakoni salat isya ben urip kepenak nglakoni sembahyang salat isya antarane maghrib nganti isya ana dosa muga-muga dosane di ngapura. Allahumma Islam. Kenapa jadi Imam Ghazali lebih Islam dari wong sing bejak? Ya mas,
Soalnya orang kabeh-kabeh wong kuwi dituduh nak lawan agama Islam. Lah kita wong sing bejo bisa menikmati indahnya sholawat, bisa menikmati indahnya sujud, sedangkan kita bukan siapa-siapanya Nabi, ponakane ya ora, putune ya babar belas. Bukan siapa-siapa Nabi. Kita bersama Nabi aduh 1400 tahun yang lalu. 9 sampai 10 jam naik pesawat dari Surabaya sampai ke Mekah, sampai ke Jeddah. Atau luar biasa. Tapi kita Masya Allah dadi wong sing beja. Kenapa? Kita dadi wong sing beja. Kita bukan siapa-siapanya Nabi, tapi bisa menikmati indahnya sholat, menikmati indahnya sujud, ngadep nyembah kelawan Gusti Allah. Anak-anak Nabi, ada istri Nabi, ono paman Nabi, melihat wajah Nabi, sehari-harinya bersama Nabi, kumpul karo Kanjeng Nabi, tapi nyatane atine ora didodok karo Gusti Allah. Anak Nabi Nuh yang namanya Kan'an, istri Nabi Lot, paman Nabi Muhammad yang namanya satu Amr bin Hisham. Siapa Amr bin Hisham? Terkenal oleh Abu Jahal. Jahal sayang, Abu Jahal. Nomor 2 Abdul Uzza bin Abdul Muthalib, terkenal Abu Lahab. Dan istrinya pun bibi Nabi. Karena istri paman, bibine Nabi, tidak mendapatkan tiket surga. Kenapa? Paman Nabi, bibi Nabi, bertemu Nabi, bendino karo Nabi, melihat wajah Nabi, mendengarkan wahyu Nabi. Tapi nyatane atine gak didodong karo Gusti Allah. Abu Lahab, istrinya namanya siapa, Dek? Istri Abu Lahab malah ngarani Ibu Lahab. Ya tunggale kae, tunggale. Siapa istri Nabi Ismail? Matum Mail. Istri Nabi Ismail jare Ibu Mail. Termasuk tahu istri Abu Lahab Ibu Lahab. Istri Abu Lahab namanya Ummu Jamil. Istrinya Abu Lahab. Loh, coba kita introspeksi, nyatane apa? Paman Nabi Abu Jahal, paman Nabi Abu Lahab, bibi Nabi Ummu Jamil. Nabi Muhammad nyatane melihat wajah Rasulullah, atine ora didodok karo Allah. Istri Nabi Lot, istri Nabi Nuh, anak Nabi Nuh yang namanya Kan'an, ora didodok karo Allah. Lah kita sing kudu sapa-sapane Nabi, alhamdulillah menikmati indahnya sujud, menikmati indahnya la ilaha illallah, la yakhruju minad dunya illa bil iman. Aja pada wani mati ninggal 6 blitar illa kecuali sing mati kula jenengan pesat nyawa kula jenengan sing gondelan kelawan Islam bakal husnul khatimah. Amin Allahumma. Syarate dilakoni salate wong nek adokang Allah nang omah salat wegah nganggur diundur-undur, petani dolali, pedagang arang kadang, sing dadi dalang salate rada jarang, sopir salate kocar kacir, tukang batu lali wayah lali wektu, apa maning dina Sabtu bayaran malam Minggu salate ora. Coba lenyo. Mulane aja kaget ketika wong kuwi ado saka Allah. Allah eling-eling man taraka faraidallah, eling-eling sapa sing wani ninggal keperduan perintahe pangeran. Salate jor-joran, salate ora diopeni, salate ditinggalkan, hati-hati aja kaget bumi sangsaya tuwa marai bumi sangsaya hurik. Menungsane padha umek, sing dhuwuran mangan wareg, sing ngingsoran kelepak-kelepak. Sing tua ambekane sesek, napase ambek, mikirna anak pada koplo nganti keledak-keledak, anak wadon pecicilane ora mandek-mandek, dikandani padha ndablek, wong senengane dimek-mek. Ubar dimek-mek weteng rasane mbunek-mbunek, sego mlebu rasane enak, wong jero weteng ana jabang bayi sak ulek-ulek, mbuh sapa sing udak-udak.
mergo adoh karo Gusti. Coba dieling-eling, kita siji wong sing bejak. Islam dileboni, Islam kita masuki hebat. Mergane tidak semua orang mendapatkan wujudnya nugroho, wujudnya bisa ngambah agama Islam. Wakona abihi bakal cukupi kebutuhan syaratnya ati nendrimo asyukru ala nikmat, seneng syukur nikmate Gusti. Siji kita syukuri bareng-bareng alhamdulillahi rabbil. Malam hari ini kita bisa sholawatan, bisa maca Fatihah bebarengan, bisa diri-diri hormat datang hajat Mas Dian sak keluarga besare, diri-diri hormat supaya mendoakan panjenengan kabeh lan masyarakat wonten ing Selo Kajang muga-muga diparingi slamet ado bilahi ado rupito ado penyakit saged kamulan dunya akhirat amin Allahumma ya rabbal. Kitab Hilyatul Auliya niku wonten seorang ulama besar naminipun Al-Imam Al-Hasani Hatim Al-Hasani. Lah nang kono ana Imam Hatim Al-Hasani dawuh sesuatu yang terburu-buru niku kaya-kaya ditumpangi karo setan. Al-ajalah minasyaitan. Terburu-buru, nek terburu-buru cara bahasa Blitar napa Mas? Kesusu napa-napa? Kesusu. Kesusu, Mbak. Iya. Kesusu. Iya. Hati-hati mbok. Kesusu. Kesusu. Iya ora kesikut. Lah al-ajalah minasyaitan, perilaku terburu-buru kaya-kaya ditumpangi karo setan. Walaupun niate apik nek pancen terburu-buru yo kadang kala yo ditumpangi karo setan. Contoh ibadah terburu-buru tumpangi karo setan. Sholat terburu-buru sehingga kita tidak bisa menikmati indahnya sujud, tidak bisa menikmati hadirnya Rasulullah, tidak bisa menikmati Allah di hadapan kita, sehingga kita lupa dengan Allah, lupa dengan tujuan sholat kita, lupa tujuan dengan dungo kulun jenengan. Allahu Akbar, ding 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 ding, oh bakso. Allahu Akbar, temenet, es krim. Enggal-enggal tumbas es krim. Sehingga kita melupakan tujuan kita sholat, menikmati indahnya sujud karo Gusti. Ternyata yang namanya perilaku terburu-buru dari Imam Hatim Al-Hasani adalah perilaku setan. Ibadah terburu-buru sehingga kita lupa dengan tujuan ibadah kita, ditumpangi karo setan. Illa kecuali 5 perkara. Kalau 5 perkara ini dilakoni dengan terburu-buru, itu bukan lagi sifatnya setan, tapi malah jadi sunahipun baginda Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang pertama Mas catat, terburu-buru sing disunahna karo Nabi, kesusu sing disunahna karo Kanjeng Nabi. Yang pertama adalah it'amut ta'am, terburu-buru enggal-enggal menjamu seorang tamu. Enggal-enggal memberikan hidangan, ora ketang banyu putih sak bukan memberikan hidangan kepada seorang tamu. Barokah mulyakna tamu paku Nabiullah Ibrahim alaihi salam. Ono tamu jam 12 malam, ono tamu jam 1 malam dini hari. Waktu enak-enake podo ngaso, waktu enak-enake podo istirahat. Lah iki Nabi Ibrahim ono tamu, busanane putih, nganggo jubah putih, pakai sorban imamah putih, serba putih, kabeh putih. Ngerti lu? Iki dudu wong kene. Cara Blitar, iki dudu wong Blitar, iki kaya-kaya adoh raurane saka Cilacap. Raurane saka Cilacap. Lah iki bukan orang Blitar. Iki dudu wong kene, iki perjalanan jauh. Ini wajah-wajahnya bukan orang sini. Jare Nabi Ibrahim dengan terburu-buru, monggo pinara. Langsung dijamu oleh Nabi Ibrahim. Ya ono larutan
kaki tiga ono aku apa iki wedang jahe ming Nabi Ibrahim dereng gunakan kopi nah barangnya taniku monggo pinarak lenggah ngerti iki ono tamu adoh ono dayoh adoh terus dayoh mas nah, dayoh ono tamu utawa dayoh adoh lah iku dudu wong kene bukan orang sekitaran sini maka dengan terburu-buru Nabi Ibrahim bertanya kepada istri yang namanya istri pertama yang namanya Siti Sarah ngundang bojo seperti ini beb ayang ini cara beli taruh ayang beb apa mas kowe iki duwe apa ning mburi telas kabeh mas ono gandum roti telas kabeh susu yo telas kabeh mas kabeh ndak ada makanan sedikit pun tapi mas ada satu apa ini mburi kuwi ono kandang ning kandang ono sapi lha kuwi ono anak sapi Nabi Ibrahim langsung ke belakang ngambil anak sapi bahasa Inggrisnya anak sapi kan the pedet diambil the pedet supaya disembelih oleh Nabi Ibrahim dibeleh keras di rumah dimasak dihidangkan kepada tamu monggo mas sederenge membicarakan wigatine kula turi dahar rim monggo didahar ikono rendang cara bahasa mriki ono rendang ono daging sapi silakan dinikmati monggo tamu nemendel mawon menang baik diam saja diam 1000 bahasa hanya dilihati saja itu makanan dilihati saja monggo mas didahar menang mawon monggo didahar diam 1000 bahasa diam dilihat ono daging ya dilihat saja minuman dilihat saja semuanya dilihat saja artinya tidak ada gerakan apapun. Nabi Ibrahim lama-lama janggal. Iya, aku duwe salah opo karo tamu kok tamune meneng mawon. Tamune diam saja 1000 bahasa. Loh saya punya salah apa sama tamu? Setelah diperhatikan ternyata tamunya berdiri. Tamune berdiri, tamune ngadeg jumeneng, ternyata samparane tamu orang ngambah lemah. Samparane tamu orang ngambah karo lemah. Siapa itu? Ternyata dia semua tamu-tamu adalah malaikat Allah, malaikat sing jalmu dadi menungso sing rawuh ana daleme Nabi Ibrahim. Malaikat menilai iki wong kok bagus banget. Nabi ne Allah kok luar biasa begitu memuliakan seorang tamu. Siti Sarah umur 90 tahun belum dikaruniai momongan barokah memuliakan seorang tamu. Siti Sarah itu divonis mandul sehingga Nabi Ibrahim Siti Sarah ngerti oh iki bojoku iso gawe aku keturunan. Siti Sarah juga pengertian ya sudah akhirnya dicarikan istri kedua yang namanya Siti Hajar. Siti Hajar punya momongan namanya Nabi Ismail alaihi salam. Istri pertama belum juga dikaruniai momongan. Ngerti ana tamu wujude malaikat, Nabi Ibrahim juga panas dingin, keringat dingin, ngerti ana tamu orang ngambah lemah, akhirnya barokah menjamu tamu, barokah muliakan tamu. Nabi Ibrahim diparingi dawuh karo Allah lantaran malaikat. Kalamun Siti Sarah bakal diparingi momongan karo Gusti Allah. Siti Sarah krungu onine malaikat, Siti Sarah krungu ngendikane malaikat, Siti Sarah tertawa, tersenyum, tertawa kecil, tersenyum lebar, tertawa kecil, tersenyum lebar. Basa Arabe Ishaq. Tertawa kecil, tersenyum lebar, kuwi bahasa Arabe Ishaq. Akhirnya mereka setengah tidak percaya. Loh, aku kan divonis mandul karo coro tabib, coro kene ya dokter. Bagaimana aku bisa punya momongan? Tertawa. Rodo setengah orang percaya. Akhirnya betul Allah memberikan wahyunya lantaran malaikat itu diberikan kepada Siti Sarah. Akhirnya Siti Sarah punya momongan yang kemudian ketika lahir diberi nama Nabi Ishaq alaihi salam, yang nantinya Ishak punya putra namanya Nabi
Yakub alaihi salam. Nabi Yakub yang nantinya punya putra namanya Nabi Yusuf alaihi salam. Sing Yusuf niku ganteng banget, irunge persis irung kula niku. Allahumma la. Barokah menjamu tamu yono kopi. Barokah tamu yo menjamu karo kopi. Yo jane kula yo jane glewean Pak, boten serius kan. Ning saka bagus masyarakat Selo Kajang, saka emane masyarakat Selo Kajang, ngoten nggih Pak. Gampang banget nganggo blakon Bapak yakin. Kaya Sunan Jogo Kali saya. Jogo Lepen. Kaya Sunan Jogo Lepen. Alhamdulillah kembali ke pengajian. Satu, terburu-buru yang disunahkan Rasulullah adalah it'amut ta'am, segera menyediakan, segera menjamu seorang tamu, ora ketang banyu putih, bukan dalam rangka kita memuliakan seorang tamu. Itu nilai bagus karo Gusti Allah. Nomor 2, sunnah terburu-buru. Ketika kita kesusu dilakoni terburu-buru yang disunahkan oleh Rasul adalah nomor 2, waqada'ud daini. Terburu-buru enggal-enggal nyaur utang. Umpama urung ana bondo nggo nyaur, minimal ana tanggung jawabe, ora ketang ngabari utawa dene nyicil. Ning aja babar blas ora nyaur utang. Besok neng oro-oro mahsyar itu ada orang yang metongkrong dodok jongkok ndak bisa berdiri. Apa malih berdiri, wong berdiri yo kangelan apa malih melayu. Sapa kuwi gambarane wong sing ning alam dunya duwe sangkut paut hutang perkara bondo, apa meneh perkara omong karo Allah wujude nadar. Kowe besok wong sing lupa dengan hutangnya, besok nang padang mahsyar ning ora-ora mahsyar wonge ndodok metongkrong jagong, wonge jongkok ndak bisa berdiri apalagi berlari, mergane ning alam dunya masih punya sangkut paut. Mulane hati-hati perkara utang, dan hutang dibolehkan, sing ora oleh melupakan hutang. Apa meneh hari ini kadangkala sing ngutangi, sing njaluk utang, sing berhutang luwih galak ketimbang sing maringi utang. Santai sing apa wong sing utang be santai. Malah saiki sing galak adalah sing utang. Hati-hati. Yo, nomor 3. Sesuatu yang terburu-buru sing disunahkan oleh Rasulullah. Nomor 3 adalah watazwijul binti. Enggal-enggal menikahkan anak perempuan apabila anak wedok sudah menemukan jodohnya. Lil waladi alal walid salah satu hukukin. Hak anak terhadap orang tua ada 3. Yang pertama, ayyuhassina ismahu, berilah nama yang baik karena nama adalah doa. Dan ini sudah diberikan oleh Mas Dian kepada DKI Akhtar Suparni Surojoyo. Niki Mbah Suparni ngikut mbahnya, Mbah Surojoyo ngikut buyutnya. Nggih, luar biasa, ben kelingan karo leluhur, ben kelingan karo tiyang sepuh. Lah niki hebat. Memberi nama kepada anak orang tua, ayo hasina ismahu, setelah 7 dino anak diberi nama. Anak diberi nama. Syukur-syukur nek ana rezeki anak sekalian akikah. Anak lanang wedhus loro, anak wedok wedhus 1. Saya ditanya Mas Zulin, ya, kekah itu bagusnya kapan? Bagusnya sesuai dengan Rasulullah, 7 dino lahirnya. Kalau tidak Mas Zulin, saya belum punya biaya karena habis untuk biaya operasi dan sebagainya. Bagaimana Mas Zulin? Ya nanti bisa diundur berapa hari,
7 hari, kalau dia di 14 hari. Nek boten di 21 hari setelah kelahiran. Berarti 1 minggu setelah kelahiran. Nek boten 2 minggu setelah kelahiran. Nek boten 3 minggu setelah kelahiran. Belum ada biaya, kapanpun nggak perlu lihat tanggalan. Terus delok kalender, kapanpun boleh. Kapan boleh? Boleh. Apakah ada batasan anak di akikoh? Tidak ada batasan. Tapi kalau batasan afdol, ada batasan afdolnya akikoh sejak pitung dino laire maksimal sampai akil balik. Sedurung akil balik, ini batasan afdol, batasan utama. Tapi batasan secara umum, sampai kapanpun anak boleh diakikoh. Anak sudah menikah, Mas Ulin, anak saya menikah, ya sekalian anak saya keka boleh banget, boleh banget. Anak dinikah, sekalian akikoh boleh. Anak saya ulang tahun yang ke-25 Mas Ulin, ya sekalian lulus sarjana S1 selesai Mas Ulin, sekalian syukuran, sekalian akikoh boleh. Anak S1 selesai S1 umur 22 tahun, nanti S2 umur 25 tahun, ya 2 tahun perjalanan S2, oke, dikekah rampung, syukuran dikekah boleh. Berarti umur 50 tahun sekalipun boleh Mas, boleh. Saran saya kalau sudah 50 tahun dikekah boleh, tapi tidak perlu pakai acara potong rambut. Lah iya, digendong nganggo jaret di taulang al-badru ya nabi sallam ternyata sing di ora pitung dino malah 70 tahun serepot. Lah iya itu. Nah, nomor 2 setelah diberi nama adalah ayyuzawjahu idza adrak. Menikahkan anak perempuan idza adrak, nek wis nemu jodoh. Anak wis ketoke runtang-runtung dolan ning alun-alun Blitar. Ya. Dolan ning alun-alun Blitar, goncekan motoran dijemput karo sing lanang. Dek, apa Mas? Dolan yuk. Ning pundi Mas? Alun-alun Blitar. Ya golek apa? Golek sempol. Karo apa? Karo golek pentol. Iya. Boleh pentol Mas, iya. Boncengan, lanang wedok boncengan motor siji tumbeki wong loro. Sing lanang ning ngarep, sing wedok ning mburi. Dek, ayo Dek, mangkat Dek nyang alun-alun Blitar. Ayo Mas. Lah, langsung berpegangan tangan. Cekelan goncekan. Pundak. Lah, Melayu 20 sing wedok cekelan pundak. Cekelan pundak. Layu petang bulu sing wedok rada mudhun cekelan dodo. Wah. Rada mudhun mlayu 80 cekelan weteng. Rada mlayu 1 sing wedok cekelan kunci kontak motor patene jebreng. Ya sengaja sing lanang ya pinter goleki polisi tidur. Polisi tidur motoran digawe mlayu 100. Sengaja dijarak ono polisi tidur di rim ngarep. Langsung kenceng set sing ngono kan genyanyut ya lho ya. Modus paham? Iya. Pengalaman. Iya. Iya. Ojo sudon karo kiai. Coba Masya Allah. Nek disposisi kaya ngono Mas Pak. Wa tazwijul binti. Seorang bapak enggal-enggal menikahkan anak perempuannya. Hari ini ada 2 tipe orang tua. Tipe yang pertama yang katanya tipe pengertian. Ono wong lanang, assalamualaikum Pak, waalaikumsalam. Ono ponak, kula badhe ngejak jalan-jalan putrine bapak. Oh iya, Siti jenenge. Lah sing lanang sapa jenengmu nak? Kula Bambang. Bambang nggih. Badhe ngopo nak? Badhe ngejak jalan-jalan putrine bapak sing jenenge Siti. Hari ini orang tua yang pertama dikatakan orang tua pengertian. Nah, Siti, apa Pak? Iki lho ono Bambang, Bambang iki lah batirmu lanang. Nggih Pak. Rene nak, Bambang rene, Siti gawe kopi, kanggo Bambang gawe kopi susu. Birim-birim ya. Kopi susu. Gawe kopi susu. Berangkat. Nah, Bambang, Siti, kamu sini saja. Bapak ibu mau ke pasar, lah itu mah ranono wong, ranono sing nunggoni. Kamu di sini saja. Bapak ibu mau ke pasar dulu, kamu di sini saja. Karo ngenteni bapak, karo jogo umah, yo nak.
Bambang, ojo pisan-pisan kue balik, nek bapak durung maksul. Kamu sini saja sama Siti, jaga rumah Yona. Hari ini orang tua yang seperti itu dikatakan katanya orang tua yang pengertian, ngerti karepe bocah. Tapi wong sing kaya ngono, wong gak seperti itu dikatakan oleh Kanjeng Nabi sebagai ad-dayus. La yadkhulul jannata ad-dayus, orang bakal masuk surga golongane ad-dayus. Siapa ad-dayus ya Rasulullah? Ad-dayus yang pertama adalah seorang suami yang tidak menaruh cemburu kepada istrinya. Ini namanya ad-dayus. Nomor dua, seorang bapak yang tidak menaruh cemburu kepada anak perempuannya. Ini namanya ad-dayus. Kamu kan Nabi dawuh, la yadkhulul jannata ad-dayus, tidak akan masuk surga golongane ad-dayus. Orang yang tidak menaruh cemburu kepada istrinya atau suaminya, dan seorang bapak yang tidak menaruh cemburu kepada anak gadisnya, anak perempuannya. Golongan yang kedua yang katanya orang tua yang kolok, tidak pengertian. Siapa itu? Ono bocah lanang dolan. Assalamualaikum Pak. Waalaikumsalam. Apa nak? Kula badhe ngejak jalan putrine Bapak Siti. Oh iya, badhe ngejak jalan anakku wedok. Nggih Pak. Ya wis nak. Nek kowe bener-bener ngejak jalan anakku wedok, kowe bener-bener serius karo anakku wedok. Lemu dolan aja kaya ngono carane nak. Lemu dolan omrene ning nggawa bapak ibumu. Nggawa bapak ibumu, walana nak wis ngene wae. Saiki wetonmu apa? Cintaku kandas gara-gara weton. Cintaku kandas gara-gara weton. Wis wetonmu apa nak? Bocah langsung mlayu. Aduh parane. Mergo apa wedi karo bapak. Lah wong sing kaya ngene iki modele wong tua hari ini dikatakan katanya tidak pengertian kepada anak. Inilah akhir zaman. Wong tua sing bener-bener jaga anak wedok diarani wong tua katanya jarene ora pengertian. Lah wong tua sing los kepada anak perempuannya malah katanya diarani wong tua yang pengertian. Watazwijul binti, segera menikahkan anak perempuannya apabila anak perempuan sudah menemukan jodohnya. Ini buru-buru yang disunahkan oleh Kanjeng Nabi. Nomor 4, watazwijul mayyit, menyegerakan menguburkan jenazah. Kita mas, kadangkala tradisi mengalahkan syariat. Contoh, tradisi kita nek ana wong mati biasane nunggu anak-anake padha bali saka Sulawesi, saka Kalimantan, saka Sumatera, padahal kita di Blitar. Oke, dari luar Jawa sampai ke Surabaya paling ya enggak sampai 1 jam. Tapi dari Surabaya sampai ke Blitar berapa jam dan sebagainya. Dari Malang sampai ke Blitar berapa jam, atau dari Yogyakarta sampai ke Blitar berapa jam. Oke, dari sekarang sudah ada pesawat. Naik pesawat 45 menit sudah sampai dari Kalimantan sampai ke Surabaya sampai. Tapi ketika dikabari, nah bapak sedo, nah ibu sedo nembak do sholat isya, paling enggak syukur-syukur lanjut dimakamkan. Tapi kan kadang-kadang kita lupa, kita kalah dengan tradisi. Ono yaudah diinep ke wae supaya nginep iki mayit nanti dimakamkan besok paling cepat ya jam-jam 9 jam 10 pagi sudah dibuang jenazahnya, sudah dimakamkan jenazahnya. Ini tidak. Anak saklek kaku kepada orang tua. Paman, apa? Ibu saya jangan dimakamkan dulu. Dan apa? Saya kepengen melihat ibu saya yang terakhir kalinya paman. Akhirnya karena ngaputi anak yang memang tidak pengertian, kaku kepada orang tua sehingga minta seperti itu, akhirnya meninggalnya setelah sholat isya. Sampai pagi belum juga datang ke lokasi itu si anak, sampai sore jam 3 baru datang ke rumah melihat wajah ibu nangis. Hati-hati mas, kita anak ketinggalan ibu, kita anak ditinggal ibu, kita anak tinggal orang tua, sedih wajar karena bisa orang ketemu maning. Kita sedih, kita nelangsa, kita berduka cita, wajib harus nyatanya kita cinta dengan orang tua. Tapi kalau kita meratapi jenazah
sampai air mata kita jatuh ke jenazah tersebut, air mata kita nibani mayit tersebut, kuwi ndadekno mayite peteng dedet ning alam barzah. Kuwi ndadekno mayite kuwi nlongso mergo ana sing ora ridho, ana sing ora ikhlas ditinggal mayit tersebut. Nlongso wajar, berduka cita wajar, kita nelangsa, kita nangis ya nangis wajar. Tapi kalau sampai kita meratapi jenazah, sampai kita nangis di atas jenazah, sampai air mata kita tiba ono jenazah tersebut, kuwi ndadekno mayite peteng dedet ning alam barzakh, hati-hati. Wis gawe terhambat pemakaman, nomor loro wis gawe peteng dedet jenazah tersebut besok ning alam barzakh. Kuwi diarani bocah sing ora pengertian karo wong tuwa. Sing jenenge mayit enggal-enggal dimakamkan. Yang namanya mayit itu cepet-cepet kepengen ketemu karo Gusti Allah. Mulane dadi anak pengertian. Lah betune piye? Paman, kalau besok jam 10 pagi saya belum datang, sudah dimakamkan saja. Kan seperti itu. Paman, saya pengen ketemu ibu, paman. Pulang dari Sumatera, pulang dari Papua. Paman, ya sudah, kalau ibu saya nanti saya datang ke Blitar jam 10 pagi saya belum sampai, ya sudah, tidak masalah, dimakamkan saja. Paman, nanti saya ke kuburan, saya berdoa di atas kuburan ibu, saya ini anak yang ngerti ilmu, ngerti karepe mayit yang enggal-enggal ingin berjumpa karo Gusti Allah. Satu, kita lupa, kadang-kadang kita kalah, tradisi mengalahkan syariat. Nomor dua, tradisi mengalahkan syariat. Begini, kita sholat. Ini soft pertama, ini soft kedua. Saya di soft kedua. Ini teman saya. Soft pertama ada seorang imam yang beranjak ke pengimaman. Ketika saya lihat itu ada yang kosong, baris pertama ada yang kosong, soft pertama ada yang kosong. Ketika saya mengatakan, padahal saya di soft kedua, Dek, Mas, diisi monggo, silakan diisi, monggo maju. Saya mengatakan maju, monggo maju. Ini hukumnya makruh. Mendahulukan orang lain dalam hal ibadah hukumnya makruh. Kalau sosial betul. Ya kadang-kadang begitu. Sosial kita dibenarkan, tapi secara syariat kita makruh. Ya tadi, saya di soft kedua, ada soft pertama kosong, saya di soft kedua. Saya mengatakan, ayo depan, kamu saja, monggo. Karena saya mungkin karena ketawaduan kita, monggo. Dan sing dijang monggo ikut monggo juga, pun monggo. Lah iki mak monggo kamu saja, padha-padha tawaduke. Monggo pun monggo aja. Akhirnya monggo tok. Tadi isi itu hukumnya makruh. Padha wae karo wudu rebutan banyu kok kita mempersilahkan. Monggo Pak, jeneng monggo. Secara sosial kita betul mendahulukan orang lain, mendahulukan yang lebih tua. Secara sosial kita betul, tapi secara agama hukumnya makruh. Mendahulukan orang lain dalam hal ibadah hukumnya makruh. Lah kudune rosa ngomong-ngomong langsung yang sadar dengan kesadaran sendiri kita beranjak ke soft pertama diisi. Nah, perkara masih kosong boleh, Mas, maju. Lah boleh. Kalau kita mempersilahkan padahal kita belum masuk, ya jangan seperti itu. Hukumnya makruh. Padahal kita di squad 2, monggo. Tanpa dipaksa, tanpa kita apa-apa, langsung berangkat ke soft pertama. Bilang masih kosong, baru dibolehkan. Sini Mas, maju. Nah, baru. Kadang-kadang seperti itu. Tradisi kadang-kadang kalah dengan apa? Mengalahkan syariat. Terkadang sosial kita betul, tapi secara syariat kadang-kadang ono sing hukume makruh. Jadi seperti itu. Tapi apa-apa kudu nganggo ilmu. Satu, Bu, napa? Guru-guru yang disunahkan menjamu seorang. Nomor 2, apa? Wa qada uddaini enggal-enggal ne ono bondo ono sing go nyaur enggal-enggal nyaur. Ora ketang kabar-kabar utawa nyicil. Nomor 3, wa tazwijul binti, menikahkan anak perempuan kalau sudah menemukan jodoh. Nomor 4 adalah wa tajhizul mayit, menyegerakan apa Bu?
memakamkan jenazah. Nomor 5 at-taubah minal ma'asi, enggal-enggal bertobat karena kita tidak tahu sesok esi urip opo ora. Wong tiang Mesir dawuh al maut kami selinarojil, yang namanya mati ibarat seperti kelopo. Teng mriki wonten kelopo Pak? Banyak sing mboten nonton Ponorogo pundi Tulungagung pundi Tulungagung mboten nonton wit kelopo nggih. Nah pundi Blitar wonten kathah. Oh kathah wong nyatane penderes mriki nggih. Oh niku gula kelapa niku nggih. Lah iya seperti kelapa, pengurip seperti kelapa, maksude wong mati kaya kelapa, sing tiba saka dhuwur ora kudu sing tuwa, ora kudu sing kiring, ora kudu sing wis garing. Kadang kala kembange ambrol jenenge manggar tiba yo akeh. Rada gedhe sawise manggar napa jenenge? Beluluk tiba yo akeh. Gedene beluluk jenenge cengkir tiba yo akeh. Gedene cengkir jenenge degan tiba yo akeh. Sing tuwa ora tiba-tiba yo ana wong kecepit blukang. Bulane ora tiba-tiba. Mula kuwi manu kita ndak usah berdebat tentang kapan kita mati. Sing penting yang namanya mati orang mandang tua nom, orang mandang nom tua. Ulo ngesuk mati ya sapa ngerti, penjenengan ngesuk urip ya sapa ngerti, dan sebagainya. Pramila kita kapanpun kita bertobat adalah yang diburu-buru sing disunana Rasul at-taubah minal ma'asi. Bertobatlah kita dari omongan kita, dari telinga kita, dari perbuatan kita, kemaksiatan kita, karena kita tidak tahu ngesuk esi urip opo wis mati. Sallu ala Nabi Muhammad. Satu, diberi nama sudah kepada Kai Akhtar Subarni Surojoyo. Nomor 2, menikahkan anak kalau nanti suatu saat ketika dewasa, DKI sudah dewasa, orang tua menikahkan anak. Nomor 3, ayyu'allimahu al-kitab ay al-Qur'an. Karena DKI koyoteni Nabi Adam oleh Allah, wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Pemimpin di Blitar diberi diberi ilmu. Pemimpin Bung Karno Putra Fajar niki trah-trah Blitar hebat. Kita di Blitar ada sosok pemimpin luar biasa. Kediri, Mojopaitan luar biasa, kurang opo. Doho luar biasa, kurang opo. Inilah terah-terah luar biasa, terah-terah pemimpin masa depan asal soko Blitar, soko Serengat, amin Allahumma. Tapi diberi ilmu, opo-opo cekelane karo ilmu. Man arodat dunya fa'alaihi bil ilmi. Nembe nang dunya bahagia cekelan ilmu. Contoh, dolanan kendang, kendangnya mas ditutup mas kendangnya. Dolanan kendang orang gampang loh. Oh, tak tujuh, tak gue. Ya mas, Pak Bambang tuh gedang. Gedangnya tugel. Godong gedang keluduk. Ya, gue buntel berekap. Ya, itu dolanan gue gampang saron. Iya, ini noli mas. Ini kok diatonis. Ini monggo diduduk sama ini mah. Pelem apa pelem? Nah, dolanan ngono kiye grup band kepret. Raiso tanpa ilmu. Lesan ketika anak ilmu nih, Gus Agam, Gus Asmi, Bibidin, Bib Syekh, semuanya mulia karena lesan nih ono ilmu nih. Al-qalbu mutayyam bi'ubahan nabi wa salla wa sallam ala bahan nabi Nabi
ana ilmune hebat, tangan ana ilmune tukang urgent, tangan ana ilmune tukang sound system, tangan ana ilmune tukang drum, tangan ana ilmune dokter, tangan ana ilmune montir. Itu baru ning dunya mulia cekelan ilmu, lesan ana ilmu. Para dalang. Ya. Romo Ki Haji Muhammad Zainal. قل من ذا الذي يعصمكم من الله إن أراد بكم سوءا أو أراد بكم رحمة ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا. Lesan ana ilmune. Habib Syekh, Habib Bidin, tapi ketika ana ilmune di mana-mana, luar negeri, lesan ana ilmune, tangan ana ilmune, tangan ana ilmune, tukang saron, tukang gendang dan sebagainya, tukang drum, organ dan sebagainya, dalang, iki sing ngurus satu dalang. Aban khusus mono Allah yarham almarhum, panjenengane mulia karena apa? Sosok mubalik juga sosok seorang dalang. Lesan ana ilmune, luar wayang ora gampang. Luar wayang ora gampang. Iki mbok menawa DJ pada belajar dadi dalang tak ajari. Iwang kacang prawara kuswa makarekra miwang gandare suarane tatakara ing turangga anje beri munyo sawrang mangungkum pracena rumangkat ing sepira tiasing prajurit warane Werkudara. Oke Don. Kok gede nganggo? Oh, tenanan kuwi. Kok blitar to? Iya to? Tenanan kuwi. Iya Kratos Imno, iya Gajah Imno, iya Jagal Bilowo, iya Putut Tujuh Kiri. Gak iso nek tanpa ilmu. Kula bukan anak dalang, saya tekankan saya bukan anak dalang. Tapi kemana-mana kula ngasto blangkon, kula belajar wayang, kula wonten wayang. Monggo Dede yang belajar wayang Masulin, saya belajar wayang boleh banget. Monggo nek jenengan pinaratan buku kula Cilacap mriko. Praga 8 jam. Praga kula minggat teng Nganjuk lapas Mediun mrika, mudhun teng Bawen Ambarawa mriko mudhun sep langsung dugi Wonosobo, Banjarnegara, Banyumas, Cilacap dugi. Mboten tebih mung 8 jam. Alhamdulillah. Ora Werkudara gambare wayang Gathon kaca isa mapun dadi manungsa aja lali sembahyang kersane makmur ganti alam kubur Werkudara gambare Gathon kaca dadi manungsa aja lali sembahyang
Jangan pikir wali murid tencer sunan kali joko Krishna sore dosmarno yodati wali yodati raja salatullah Sopir hati umum baganda goyang kuburan puluhan wanda yuruki patul terang kita nandur bawang nandur marisa wis kadang sayang mukti anggap godok nangka tidak kita jadi perjuangan makanya Kodok kacang cecel kiri selok kacang bergan raja kiri kodok kacang kodok emanor selok kacang bergan panjang kodok kacang cecel bokong selok kacang guyup rukun warga kodok kacang neng pikir sumur selok kacang pukul tambah makmur itu balung ning dunya
nurut sekelan ilmu suarane sapa ta wayang Baladewa. Iya jagat dewa manora ya jagat Pramudita lah dalah. Baladewa. Werkudara. Wah iya Werkudara ya Bratasena. Iki Bratasena suarane gedhe. Ana wayang buta Gandharwa contone Kumbakarna. Lah dalah. Mijil saka Guwa Sela Mangleng wonten Guwa Sela Mangleng. Kuwi niku dereke Kediri wong Kediri. Mijil saka Guwa Sela Mangleng ana buta gedene Sasi Garjaga. Lah dalah. Lah oh Alelempah panganan kundas bocah lah dalah. oh nek cara cerita ketoprakno Dayun Menak Jenggo iki dadi engko ana babat Tulungagung, ana babat Kediri. Lha kula niki cinta. Kula walaupun bocah Cilacap, bocah bodoh, ning kula seneng kali cerita-cerita Tulungagung. Iki cerita babate Tulungagung utawa babate Blitar ana apa cerita apa to? Ana Nila Suwarna. Iya. Nah, Blitar 1 dan sebagainya itu putrane Gowat itu Ben Bilwa, TikTok, Jejuluk, Nila Suwarna dan sebagainya. Itu kudu ngerti lah wong Jawa aja ilang jarane. Termasuk kula ngaji pakai blangkon. Lah apa maksudnya ngaji pakai blangkon? Ono dasare. Wong nek nganggo blangkon bukan semata-mata orang Jawa-Jawa sing bagaimana boten. Wong nek gelem kersa nganggo blangkon. Blangkone Sunan Kalijaga adalah dari kain yang kemudian dibikin sebuah imamah tapi langsung pakai cara Jawa gawene blangkon. Wong Jawa gamblang kelawan lelakon. Tilepan depan pepete ono 17. Mbok ditulis napa mbok diurut ana 17 tilepan 17 tilepan iki 17 pelepet. Maknane 17 wong nek iso gelem kersa nganggo blangkon kudu iso nglakoni 17 Fatihah. 17 rakaat. Subuh Fatihah loro wong nyatane rakaate loro. Duhur Fatihah papat wong nyatane rakaate papat. Asar papat, maghrib telu, isya papat. Itu bareng yang wajib ditulis dadine. Ana wong blangkonan kersa nganggo blangkon ora gelem salat, ora gelem sembahyang iku jenenge lugu. Lucu tur wagu. Wong nyatane Sunan Kalijaga menggambarkan blangkon ben padha seneng salat 5 waktu. Kalijaga itu kan nama paraban, nama panggilan. Ya kaya Joko Tingkir lho. Joko Tingkir nama aslinya siapa? Mas Karebet. Ketika dewasa jabat rojo namanya siapa? Hadiwi Joyo, Sultan Hadiwi Joyo. Ya padha karo Sunan Kalijaga. Kalijaga kan nama paraban, nama panggilan. Nama aslinya Raden Mas Pahit. Sunan Bonang nama aslinya Mbah Makto Ibrahim. Sunan Derajat nama aslinya sinten Sayyid Syarifuddin Raden Qasim. Sing teng Mojokerto sinten Syekh Jumadil Kubro. Nama aslinya siapa? Sayyid Jamaluddin Al-Husain Al-Kabir. Ya kados kula kan ulin wae itu nama panggilan. Nama aslinya kula kan Michael. Mikail, Masya Allah. Ya, Michael Mambui. Michael lahirnya malam Rebo Pahing. Lah ya itu nama panggilan. Ya pokoknya niku Joko Tingkir. Saya kan Mas Ulin, saya mau tanya apa? Ini kan lagi ribut kemarin waktu kontroversi apa? Nah itu ono lagu Joko Tingkir ngombe dawet. Masalahnya apa? Itu tidak ada masalah bagi saya pribadi meneliti tidak ada masalah. Joko Tingkir nama panggilan. Dawet ya makanan enak ketika kelingan ngerti Banjarnegara. Dawet ayu dawet Banjarnegara. Segeranya selegi apa iya? Dawet ayu dawet Banjarnegara. Ngapa orang kepenak? Lah iya Mas. Lah ini nganggo karepe dhewek genah. Lah iya, mbah ngaten. Yo, Kalijaga nganggo blangkon ana urut-urutane. Monggo durut ben paham. Dari Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam punya putri namanya siapa?
Sayyidah Fatimah Zahra dinikah Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Pernikahan itu punya putra namanya Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain. Dari jalur Sayyidina Husain punya putra namanya Sayyid Ali Zainal Abidin, punya putra Sayyid Muhammad Bakir, punya putra Sayyid Ja'far Shadiq, punya putra Sayyid Ali Oraiti, punya putra Sayyid Muhammad An-Naqib, punya putra Sayyid Isa Ar-Rumi, punya putra Sayyid Ahmad Al-Muhajir, punya putra Sayyid Ubaidillah, punya putra Sayyid Alawi Awal, punya putra Sayyid Muhammad, punya putra Sayyid Alawi, punya putra Sayyid Ali Khadi Qasam, punya putra Sayyid Muhammad Sahib Mirbat, punya putra Sayyid Alawi Amil Faqih, punya putra Sayyid Abdul Malik Al-Muhajir, punya putra Sayyid Abdullah Khan, punya putra Ahmad Jalaluddin Khan, punya putra namanya Sayyid Jamaluddin Al-Husain Al-Kabir, masuk generasi Wali Songo pertama namanya Syekh Jumadil Kubro teng Trawulan Troloyo Mojo Kerto. Arek ku garai. Nah, ibune bingung muter-muter. Mriko Mas. Arek mriko Mojo Kerto. Mojo Kerto niku sing aksi. Indosiar niku kan wonten saking Mojokerto, saking Malang nggih wonten laki-laki sing Mojokerto perempuan. Cilacap kula. Kali Mbak Mumbuni. Yeah. Apa? Kok gede nganggo? Lah iya, wong padha-padha Cilacap. Mbak Mumbuni niku guru kula ya juga Mbak Kayu kula. Mbak Mumbuni umur menengah ke atas. Lah kula kan 22 tahun Mas. Jadi niki kula kali Mbak niku rayi, kula niki adine Mbak Mum sami-sami Cilacap, Mbak Mum niku Kroya, kula sing Maos. Jejer kecamatan jejer mawon. Niku Mbak Mum Bekayu kula niki kelahiran tahun 2000, ulah niki lahir tanggal 27 bulan April tahun 2000. Berarti umur kula 22 tahun. Nggih. Oh, cie. Saya Jumadil Kubra punya putra banyak, diantaranya adalah Maulana Ishaq Lamongan, menikah dengan putri Raja Banyuwangi Blambangan. Prabu Menak Sembuyu Batul Sengoro punya putra namanya Dewi Sekar Dadu, dinikah oleh Maulana Ishaq, punya putra namanya Ainul Yakin, terkenal Sunan Giri. Nah, kemudian Maulana Ishaq punya kakang, punya sedulur namanya Sintan Maulana Malik Ibrahim Asmorokundi, terkenal Sunan Gresik. Saking Gresik punya putra namanya Sunan Ngampel, Sayyid Ali Rahmatillah Raden Rahmat, punya putra namanya Makhtum Ibrahim, terkenal Sunan Bonang. Sunan Bonang punya adik namanya Sayyid Syarifuddin, Sunan Derajat. Sunan Derajat punya murid namanya Sunan Kalijogo. Kalijogo murid kata sangat nawi jalur NU kula tuduhaken saking Sunan Kalijogo ilmune mudhun kepada Mbah Cokrojoyo pundi Sunan Geseng. Mbah Cokrojoyo Sunan Geseng ilmune mudhun kepada Pangeran Benowo, dari Benowo kepada Pangeran Sambu, itu Pangeran Sambu Pangeran Sambu Lasem tunai mudun kepada Mbah Jabar Tuban, kepada Mbah Sofyan Tuban, kepada Syekh Abdul Wahid Solo 3, pada Syekh Abdul niku Boyolali rin, kemudian Solo 3 disebut Mbah Khairon Purwodadi. Ulmune mudun kepada Mbah Asy'ari, kepada ingkang putra Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Mulane wong NU ora utik-utik perkara ajaran Wali Songo. Ajaran Wali Songo werna-werna, zikir tahlil kirim tungo lakonono, maca Quran lan sholawat kulinahno, jaru kubur aja nganti dilalekno. Allahumma dadi niku urut-urutane kula wong bodho mung kepengin belajar, kepengin ngerti tentang ilmu perjawaan, ilmu keislaman. Sarang-sarang kita dadi wong Jawa piyayi Blitar sing ngertos kelawan ilmu Jawa digawa, Islam mendalam, Arab digarap, Barat diruat. Allahumma ya Rabbal. Dongo saking Magelang Mbah Harwatu Congol diamalaken. Sarang-sarang monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma katra kitri sugih sapi sugih pari. Allahumma
Katra kitri, sugih bebek, sugih meri. Allahumma ubat-ubat bisa nyandang, bisa ngliwat. Allahumma ubat-ubat muga-muga pinaringan selamat. Alhamdulillah. Mas Dian pada DKI cici berilah ilmu ayyu'allimahu alkitab minimal suratul fatihah rutin kepada anak, selebihnya pasrahkan kepada para kiai TPK seperti ketemu pondok pesantren. Nomor 2 adab tata krama al akhlak qaul ilmi. Begitu para wali Allah muliakan tangga, begitu Nabi sangat memuliakan tetangga. Ono ulama besar dari Baghdad namanya Syari As-Saqati. Syekh Syari As-Saqati ini ulama sufi tapi punya usaha besar di pasar Baghdad. Beliau wafat tahun 867 Masehi. Sedangkan Mojopahit berdiri tahun 1293 Masehi. Masjid Agung Demak berdiri tahun 1401 Masehi. Ulin tahun akhirnya 2000 Masehi. Hari ini 2022 Masehi. Beliau Syari As-Saqati ditanya oleh muridnya, "Wahai guru, kenapa engkau membaca istighfar 30 tahun? Amalan apa yang panjenengan lakukan? Amalan apa yang panjenengan laksanakan sampai jenengan kau rutin maca istighfar 30 tahun?" Syari As-Saqati dawuh, "Wahai muridku, ngertilah, ketahuilah, ngertenono kabruono bruhanono ndo Mas, ngertenono. Kalaupun aku maca istighfar 30 tahun dalam rangka menebus satu kesalahan. Nebus satu kesalahan bukan dosa, nebus satu kesalahan dengan cara ditebus maca istighfar 30 tahun." Maksudnya bagaimana? Suatu ketika Syekh Syari As-Saqati dikabari bahwa pasar Baghdad kebakaran. Sedangkan beliau Syekh Syari As-Saqati punya toko di pasar tersebut. Nelangsa pasar kebakaran. Wahai Syekh Syari, pasar Baghdad kebakaran. Beliau nelangsa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tapi ada kabar gembira Syekh. Apa kabare? Ada 2 toko yang tidak terbakar. Di antaranya adalah toko penjenengan. Beliau senang, beliau mengucapkan alhamdulillah. Ngerti ya, ono toko orang kebakaran 2 toko yang satu punya Syekh Syari, beliau mengucapkan alhamdulillah, alhamdulillah ya rabbil alamin, alhamdulillah. Siang mengucapkan itu, malamnya tidur bermimpi didatangi Kanjeng Nabi kalamun swarga hurik. Syari As-Saqati, kowe duwe salah opo kok nganti swarga hurik? Lah napa ya Rasulullah? Lah iya, kowe duwe salah opo? Mawawan kowe ngucap opo? Aku dikabari ana pasar kebakaran. Kowe ngucap opo? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Terus barang ana kabar malih ya Rasulullah, kabare opo? Terosipun toko kula boten kebakaran. Lah kowe ngucap apa? Alhamdulillah. Lah kuwi kowe ngucap alhamdulillah senajan kowe seneng tokomu ora kebakaran, tapi kowe padha wae kowe berbahagia di atas penderitaan orang lain. Kowe seneng di atas penelangsangan wong liya, kowe bahagia di atas penderitaan orang banyak. Kowe njaluk ngapura karo Allah. Jalur ngapura karo Allah, maca istighfar 30 tahun hanya untuk menebus satu kesalahan. Begitu beliau memuliakan wong liya, mulyakna tangga teparo niki Syari As-Saqati. Mulane sawise dadi wong pinter, ayo dadi wong pinter. Pinter perkara agama, pinter perkara ilmu, pinter perkara biologi, perkara apa wae. Ayo sareng-sareng perkara yang kita jeroni. Nomor 2, jangan lupa adab tata krama, unggah-ungguh supasita, unen-unene wong Jawa nek diciwit krasa lara ya aja ngiwit. Kamilo, kita belajar bebarengan. Wong KPKP kudu ilmune. Selamat berbahagia. Saya haturkan kepada panjenengane Bapak Dian, Ibu Fayola, dan adik saya Kyai Akhtar Suparni Surojoyo. Semoga jadi anak yang soleh.
anak yang bermanfaat, berguna untuk keluarga dunia sampai akhirat. Allahumma. Serta keluarga besar Ibu Sulastri, terima kasih atas segala hal yang telah terjadi pada malam hari ini. Semoga manfaat kula pribadi dan masyarakat Blitar khusus kontening selo kacang serengat muga-muga barokah. Amin Allahumma. Katuran Romo Kiai Imam Muhtarom untuk kersa pinarapun dening papan menika kula pribadi mawantu-wantu panjenengane Romo Kiai untuk maringi donga pamungkas. Kersanipun kula pribadi keroyo-royo adoh saka Cilacap Parang kula, muga-muga tansah pinaringono wilujeng selamat. Bapak Ibu yang jauh-jauh dari mana saja saking pundi kemawon, mugi-mugi rawuh panjenengan pinanjar kesarasan, keselamatan, kebarokahan, selamat dunia akhirat, rezeki kata barokah. Allahumma. Katuran panjenenganipun Romo Kiai Imam Muhtarom, waktu dan tempat kami persilakan sajekapipun sumangga katur sallu ala Nabi Muhammad. Dauni